Para María Ramallo, o 2025 foi un bo ano no Concello de Marín. Creo que fue un año fructífero. Dicen que la parte política y los equipos de gobierno solo hacemos obras cuando llegan las elecciones. Yo tengo que decir que en nuestro caso la regla se rompe. A alcaldesa falou das grandes obras executadas nas principais vías do municipio, a avenida de Ourense, Concepción Areal e Rúa da Ponte. Todas foron cofinanciadas con outras administracións. Marín en estos momentos no hubiera experimentado la transformación urbana que tenemos si no hubiera sido por la ayuda de todos los fondos europeos que fuimos recibiendo y gestionando, tampoco sin la ayuda exterior de todas las administraciones, tanto el Ministerio Fomento, ahora Transportes, como de la Consellería, distintas consellerías de la Xunta de Galicia, como de la Diputación de Pontevedra. Ramallo explicou tamén outras actuacións que o Concello pretende executar con cargo a novos fondos europeos. Desta volta centraránse nas barriadas de Marín. Planteamos actuar en la barriada de la Cañota, en la barriada de San Pedro, en la barriada Virxe do Carmen y sobre todo conectar estas zonas desde el punto de vista de las urbanizaciones que las rodean, pero también de su conexión interna. A problemática da vivenda tamén está sobre a mesa. A alcaldesa confirmou que a Xunta xa licitou o plan para desenvolver 400 vivendas na zona de Ezequiel Masoni e San Pedro. Ademais, a intención do goberno local é potenciar tamén a vivenda privada. Pretendemos tanto sacar adelante edificación privada, es decir, facilitarle a los promotores suelo de acceso directo a través de una licencia, pero también con la Xunta ayer ya salía a licitación un poco, bueno, pues la redacción de ese plan que hay que plantear ahí, y para nosotros nos parece que es una zona estratégica hacia donde tiene que desarrollarse Marín. En canto á maior obra desenvolvida polo seu goberno, o auditorio, María Ramallo asegurou que a obra civil se entrega este venres. Os traballos céntranse agora no equipamento do edificio e a intención é que entre en funcionamento a comezos do 2026. Yo espero que a lo largo de las distintas semanas de enero le vayamos dando las últimas pinceladas y luego las asociaciones de Marín lo que me demandan es una jornada de puertas abiertas porque la gente quiere ver. Y luego nos va a quedar en el debe la parte de ponerlo bonito por fuera, la parte del ajardinamiento, tener esa parte sobre todo pegada donde están esas canchas que ya están muy deterioradas, eliminar las canchas y poner ahí una cancha nueva, bueno, ese entorno. Os avances no plan de pavimentación das parroquias, actuacións de mantemento do lago Castiñeiras coa colaboración da Fundación Xoan 23, o estado das obras no río Lameira ou o compromiso de renovar a grada do Estadio Municipal de San Pedro son outras das actuacións destacadas pola alcaldesa.